2024 yılı için tasarladığımız şömine görünümlü büyük camlı soba tanıtım videosuna hoş geldiniz. Precision marka bu ürün. Yani %80 dökümden oluşuyor. Kapaklar döküm, üst gövde döküm, içi tamamen döküm. Sadece yan saç duvarları emaye kaplı siyah saç. Üst tarafına dikkat ederseniz 3 adet kapağımız var. 1. Burada küçük işte tencere koyabilirsiniz, kavurma sacı koyabilirsiniz. Bazı kavurma saçları büyük olduğu için yani bu çapı kullanmayı tercih edebilirsiniz. Ve böyle de çok rahat yukarıdan besleme yapabilmeniz için yaklaşık bu da 32'ye 30 civarında gelmekte. Çok rahat şekilde besleme yapabilirsiniz. Gayet yanma odası geniş, ferah, zaten görüyorsunuz. Üst taraf tamamen döküm. Diğer detaylara bakalım. Cehennemlik gördüğünüz gibi tamamen döküm plakalardan oluşuyor. İlerleyen yıllarda bunlar deforme olduğunda değiştirdiğinizde sobanın dışına bir zarar gelmediği için sobanın sıfırmış gibi kullanmaya devam edebilirsiniz. Yani dış malzemeye, ana gövde malzemesine zarar vermediği için bu döküm plakalar sonra da takılan sobaları bence tercih etmenizde fayda var. Çünkü diğer türlü sobayı değiştirmek zorunda kalırsınız. Bunda plakaları değiştirmeye ihtiyacınız doğar. İç haznesi de demin gördüğümüz gibi yani yaklaşık 35 santime 37-38 santim geliyor. Dolayısıyla bunlar gerçekten iyi rakamlar odun beslemek için. Mesela şu odun 30 santimetre. 30 santimetrelik bir odun çok rahat sığıyor. Yani buna 35-40 santimetre yüksekliğini de hatta söyleyeyim ki odunun yüksekliğini de tahmin edebilirsiniz. Yani 50 santim yüksekliğinde, 48 santim yüksekliğinde odunu tek parça koyma imkanınız var. Kütüğü koyabilirsiniz. Şimdi sobanın yine cehennemliğe devam ederiz ama genel ölçülerine şöyle bir bakalım. 97 santim genişliği var. Çünkü en çok sorulan sorulardan biri tabii ki. 47 santim eni var. Yerden yüksekliği de 71 santim civarında geliyor. Soba yaklaşık 115 kilo. Yani aslında iki kişinin çok rahat kaldırabileceği bir soba bile değil. O kadar ağır. Sebebi işte yani malzemeyi kalın kullanırsanız, döküm et kalınlıklarınız fazla olursa soba ağırlığı da malum artıyor ama bu sizin için bir avantaj tabii. Dayanıklılık demek bu da. Alt kısmında küllüğü var. Yani şöyle detay vereyim. Burada yan tarafta bakın şunu ileri geri yaptırarak külü elersiniz. Dolayısıyla hiç sobayı söndürmeden, kovalı sobalardan bu sobaların avantajı olur hatta. Hiç sobayı söndürmeden külünü aldığınızda tekrar yakıtı beslediğinizde yakmaya devam edersiniz. Bu şekilde belki sobayı düzgün kullanan insanlar 2 hafta, 3 hafta hiç külünü boşaltmadan, söndürmeden sobayı yakmaya devam edebilir. Fırını yine 2 katlı güzel bir geniş bir fırını var. Bunun ölçüleri de 36 santime 30 falan geliyor. Dolayısıyla emaye kaplı tepsisi bu arada yanında gelecek 32 santim genişliğinde tepsisi var. Yani fırında çok güzel pişirme yapar. Hiç sıkıntı olmaz. Kapaklarda dikkat ederseniz fitil var. Bu fitiller şu kanallara yani karşılığında bulunan kanallara oturur. Oturduğu zaman da hava sızdırmazlığı sağladığı zaman yani ateş buna genelde uyuma diyorlar ama yani ateşin hava almasını engellediğinizde bir kor halinde durur. Tekrar havayı aldığında yanmaya devam eder. Buna uyuma diyorlar. Sızdırmazlığı ne kadar iyi sağlarsanız soba o kadar güzel uyuma özelliğine sahip olur aslında. O yüzden güzelce kapatıldığında sıfır sızdırma diyebiliriz buna. Çünkü fitiller öpüyor ve fitiller ısıya dayanıklı fitil. Cama gelelim yeri gelmişken. Bu cam bildiğimiz standart cam değil. Bildiğimiz standart temperli cam da değil. Bunun seramik cam diye tabir ettiğimiz cam içerideki ısının sıcaklığından daha yüksek sıcaklıkta fırınlanması gerekiyor ki ateşe dayanıklı olsun, kırılma vesaire olmasın. Bu camlarda bizim seramik diye tabir ettiğimiz camlar oldukça pahalı camlar. Hatta camı büyük ürünlerin pahalı olmasının biraz ana nedenlerinden birisi de bu camın özel olması. Onun haricinde yani soba oldukça kullanışlı bir soba. Biz bunu göndermemizi istediğinizde size paletliyoruz da gönderiyoruz. Belki arkadaşlara faydası olur. Şu alttaki tablonun da ölçüsünü vereyim ben size. 100 santime
65 santim tabla, yani buna mermer kestirmek istersiniz, granit kestirmek istersiniz, işinizi görür, öyle söyleyebilirim. Bacası standart, bütün her yerde borusuna bulabileceğiniz 13 santim boru çapı var. Sonrasında başka sormak istediğiniz bir şey varsa bize pazar yerlerinden ulaşabilirsiniz. YouTube'dan, Trendyol'dan ulaşabilirsiniz. Şeyler dahil mi fiyata? Aksesuarlar fiyata dahil değil, onu söyleyeyim. Yani gelen fiyata sadece bu soba gelecek ama bu diğer aksesuarları da bizden talep edebilirsiniz. Onların fiyatlarını huzurumda öğrenebilirsiniz. Onun haricinde dediğim gibi bütün pazar yerlerinde satış yapıyoruz. Trendyol hepsi burada yapılmış. Ama direkt bizden sipariş verdiğinizde biraz daha makul fiyata alırsınız tabii ki. Çünkü pazar yerlerinde genelde komisyon uygulanıyor. Onun haricinde sormak istediğiniz bir şeyler varsa dönüş bekliyoruz. Değerli siparişlerinizi bekliyoruz. Teşekkür ederiz.